Hayır amca. İzin verin şunun haddini bildireyim. Dur, şimdi değil, şimdi. Gonca özür dilerim. Seni böyle bir duruma düşürmek istemezdim. Ama başka bir çarem kalmadı. Ne istiyorsun benden ne istiyorsun ya? Ben buraya ait değilim. Hayır Gonca, sen buraya aitsin. Buraya ait Senin değilim. çok yerin burada. Senin yerin... Ne? Toprak ne? Benim yerim ne? Annenin evi. Onu da bırakıp gidecek misin? Ya sen neden böyle yapıyorsun ya? Neden böyle konuşup hislerimle oynuyorsun? Ben gidince o evle ilgili ne planın varsa gidersin Fatma Ana'ya. Ne istersen de onu yaparsın, tamam mı? Al işte sana o ne bileyim mimarlık mesleğin içinde var ya. İyi bir başlangıç olur sana. Benimle gelirsen mümkün olduğunu göreceksin. Senden sadece yarım saat istiyorum. Gitmeden önce görmen gereken çok önemli bir şey var. Benimle gel, gör. Eğer ikna olmazsan ondan sonra ağzımı açıp tek bir kelime daha etmeyeceğim. Ne istiyorsan yap, burayı, annenin evini, her şeyi unut gitsin o zaman. Neymiş o görmem gereken şey? Ha? Ya neden söylemiyorsun? Söyleyemem. Kelimeler yetmiyor ki. Konuştukça her şey birbirine giriyor. Benimle gel, gör. Başka bir şey istemiyorum senden. Umarım. Hani o göstereceğin her neyse beni böyle yolumu kesip sevdiklerimin önünde bu hale düşürdün ya. Buna değer. Baba, merak etme. Bu benim meselem. Ya arkadaşlar isterseniz siz devam edin. Ama beklerim derseniz de zaten çok uzun sürmez. Kızım. Geleceğim. Geleceğim baba. Hayır Bey, böyle olduğu için çok özür dilerim. Baba iyi de bak ya. Kızı kaptığı gibi götürdü. Ne yapalım abi? Kız döndüğüne göre bizimki de gidemeyecek. Bekleyeceğiz. Annemin elbisesi. Fotoğraflardan hatırlıyorum. Teşekkür ederim.
birlikte bu evin kışını bahara, matemini bayrama çevirebiliriz. Ben yardıma hazırım. Yani aslında evin başka eşyaları da varmış depoda. Ama onları getirmeye vaktim olmadı. Elektrik su için başvuruldu. Birkaç güne hallolacak. O eşyalar da buraya getirildiğinde artık burada yaşayabilirsin. Başka eşyalar da mı varmış? Hı hı. Yani Fatma Ana söyledi, yıllar önce bir depoya kaldırılmış. O da biliyordu demek. Hı hı. Evet, zaten onun izni olmadan yapamazdım. Ben veda etmek için yanına gittiğimde bir şey söylemedi bana. Ben öyle rica ettim. Sana sürpriz yapmak istedim. Neden peki? Niye bütün bu çaba? Kalmanı o kadar çok istemiştim ki. Dün beni dinleseydin anlatacaktım. Ama dinlemedin. Peki o çizimler? Ya ben senelerdir bu evin önünden sürekli geçerim. Yani mimarlık okurken bile hep aklımdaydı. O yüzden sürekli çizdim durdum. Buraya yeniden hayat vermek istedim nedense. Yani bu evde beni çeken bir şey vardı hep. Sen gelene kadar onun ne olduğunu bilmiyordum. Ama artık biliyorum. Aa. Kalıyorsun değil mi? Şu bahsettiğin depo... Önce oraya gidelim mi? Ha? Ya çocuklar, ben arabaya geçiyorum. Biraz yoruldum, dinleneyim olur mu? Tamam Tahir amcacığım, biz bekleriz merak etme sen. Adamcağız da perişan oldu, haline bak. O toprak Gonca'yı nasıl etkisi altına almış öyle? Hiç anlamadım. Bilmiyorum. Ona karşı olan hislerimi anlatacak cesareti bulamadan ellerimin arasına kayıp gidiyor Gonca. Sen de topla artık şu cesaretini. Böyle geç kalmaya devam edersen o fırsatı hiçbir zaman bulamayacaksın. Doğru diyorsun. Sırrı abi. Sağ olasın abi. Gönül pas tutar. Açılmaz sanır. Kapılar kilit oldu sanır herkes. Ama aşkla açılır her kapı. Çalmasını bilirsin. İşte o vakit gönül kapısı ardına kadar açılır. Kapı önünde feryat figan işe yaramaz.
Hakikat güzel sözden yana taraf tutar. Peki ya açılmıyorsa? Açılmıyorsa salla gitsin. Bakalım mı? Bakalım. Bebek kıyafetleri. Bunların ne işi var burada? Sana ait olamazlar mı? Yok hayır canım. Annem İstanbul'a gittikten sonra babamla tanıştı. Ben orada doğdum. Bir de beşik var burada. Bebek kıyafetleri. Anlamıyorum. Beşik. Geldiler nihayet. Nasıl hissediyorsun? İyiyim. Her şey için çok teşekkür ederim. Kararın ne peki? Kalıyor musun? Gidiyor musun? Kalıyorum demiyor. O kadar çok isterdim ki. Peki. Sen bilirsin. O zaman iyi yolculuklar. Teşekkürler. Zeyno, benim Gonca'ya 2 çift lafım var. Burada bekle beni, olur mu? Kıza ters bir şey söyleme, tamam mı? Gonca, neredesin sen? Hani hemen gelecektik? Seni beklemekten bir hal olduk hepimiz. Özür dilerim. Bak biz burada seni bekliyoruz. O herif de bunu biliyor. Neymiş yani yolumuzu kesip seni alıp götürecek kadar önemli olan şey? Tamam. Sitem etmekte haklısın evet ama gerçekten çok önemliydi. Öyle mi? Bir mahsuru yoksa biz de öğrenebilir miyiz? Yani sonuçta hepimiz İstanbul'dan atladık geldik buraya senin için. Babam burada, Zeynep burada. Ben zaten uzun süredir Isparta'dayım. Yani bunu bilmek hakkımız bence. Bana çok güzel bir sürpriz hazırlamış. Ne güzel. Keşke biz de gelseydik öğrenebilseydik o sürprizi. Neymiş sürpriz Goncacığım? Annemin evi. İçini, dışını, her yerini temizletmiş ya. Bahçesini bile düzenlemiş. Kim? Toprak. Evet.
Allah'ım, evi alıp satacak, bir de değerlensin diye yatırım yapıyor. Bu mu sürpriz? Sürpriz annenden kalan eve Atabeylerin çökmesi mi? Ya öyle değil. Anlamıyorsun. Gonca, ben gayet iyi anlıyorum. Çünkü sen haklıydın. Avukatla konuştum Hidayet Bey'le. Eve teklif yapan Halil Atabey. Toprağın babası. Ya babası ne düşündüğü umurumda bile değil. Toprak kal burada dedi. Hem zaten her şeyi benim bu eve sahip çıkmam için yapmış. Benim burada kalmam için. Ne kadar düşünceli herif. Toprak Bey'e bak. Arda'nın hiç aklına gelmez böyle şeyler. Evi derlemek, temizletmek. Ayrıca bu toprağın senin burada kalmanla ilgili derdi ne? Daha fazla tartışmak istemiyorum. Tamam mı? Babam nerede? Sen gittiğinden beri herifin ağzını bıçak açmıyor. Gidip arabada dinleneceğim dedi biraz. Hadi artık çocuk gibi tartışmayın. İnsanlar duyacak. Sen nasılsın Gonca, iyi misin? Kafam karışık. Arda da bayağı yardımcı oluyor sağ olsun. Bravo Arda ya. Gerçekten şu olayda ben suçlu çıktım ya, inanılmaz. Kız seni suçlamıyor. Üstüne gitme Arda. Sakin ol. Biliyorum sizi peşimden buraya kadar sürükledim. Yordum sizi değil mi? Ya olur mu? Biz senin için geldik buraya. Sen iyi ol, bize yeter. Benim babamla konuşmam lazım. Ona sormam gereken bayağı önemli sorular var. Nerede? Şurada, otoparkta. Hem babanın da bir gönlünü almış olursun. Biz seni burada bekliyoruz, tamam mı? Tabii canım, bekleriz. Ben bir çay daha içerim, bir tane daha içerim. Göle bakarken içerim, beklerken içerim. Vakitten bol daha neyimiz var ki zaten? Arda, ne demiştik? Tamam, her neyse. Hadi gidip yine göl izleyelim, yine çay içelim, yine Gonca'yı bekleyelim. Bitti mi? Tamam mı? Konuşabilir miyiz? Yani konuşacak ne var? Benim sözümün bir önemi yok ki artık. Bugüne kadar senin sözünden hiç çıkmadım değil mi baba? Her söylediğini yaptım. Her dediğine de inandım. Değil mi? Ne demek bu her dediğine inandım? Ne demek istiyorsun? Bunlar nereden çıktı? Toprak bütün evi temizletmiş. O sedir var ya, annemin son nefesini verdiği sedir. Onu bile yapmış. Ne hakla? He? Ne hakla? Annenin eşyalarına ne hakla dokunuyor bu? Fatma Ana izin vermiş. Hasbinallah. Delirtecek misiniz beni ya? Ya bırak şimdi Fatma'yı da Atabeyleri de. Ya onlar senin annenin hayatını mahvetmişler. Seninkini de mahvetmeye çalışıyorlar. Ya ne olacak da hayatım mahvolacak? Ha? Baba ne saklıyorsunuz? Bu patik ne? O beşik ne? Bu eşyaların ne işi var burada baba? Allah aşkına söyler misin? Annem burada mı hamile kaldı bana? Ha? Burada mı doğurdu beni? Kızım, senin nüfus cüzdanında doğum yeri neresi yazıyor? Ha? İstanbul. Neyi zorluyorsun sen? Annemin mezarı da İstanbul'daydı anne. O başka mesele. Senin Atabeylerle alıp veremediğin ne? Ya toprağın adını her duyduğunda neden sinirleniyorsun? Ben diyeceğimi dedim. Ya şimdi bu şehri terk ederiz ya da Ya da ne? ya da babalık hakkımı helal etmem sana. Bir daha da senin yüzüne bile bakmam. Benden ne saklıyorsunuz? Demek Gonca gidiyor ha? Belki de çoktan gitmiştir. Hem de bir daha geri dönmemek üzere. Aferin. Nihayet bir işi becerebildiniz. Baba tamam, yani bu işin biraz fazla uzadığını ben de kabul ediyorum.
Ama artık bitti. Canan konuşmuş Gonca'nın babasıyla. Eğer yola çıktılarsa şimdi Afyon'da vişneli ekmek kadayıf yiyip üstüne bir bardak soğuk su içiyorlardır. Gevşeme. O evi, arazileri aldın mı? Yani o işte tamam sayılır. Gonca gittiğine göre bu Fatma'nın da inadı kırılacaktır diye düşünüyorum. O ev ve araziler Fatma'da kaldıkça tehlike kapıda demektir. Ama bugün ama yarın. O kız tekrar geri gelecektir. Ay hiç zannetmiyorum baba, biliyor musun? Bırak Isparta'ya geri dönmeyi. Bir daha gül görmemek için çiçekçiye bile gidemez o kız. Şey baba, pardon ya, boş bulmuşum, şey olmuş. Göreceğiz. Eğer öyleyse ne âlâ. Ece? Efendim Canan teyzeciğim. Müsait miydin kızım? Müsaitim, gel. Ay Ece, ne kadar güzel olmuşsun. Maşallah sana. Ececiğim, madem hazırlandın niye burada tek başına oturuyorsun? Bak Toprak da geldi. Terasta oturuyor. Hadi gel biraz sohbet edersiniz. Canan teyze, biraz sizinle oturabilir miyiz? Olur. Oturalım güzelim. Canan teyze, ben Toprak'la nasıl konuşacağımı bilmiyorum. Yani beni görmezden geliyor, yaşadıklarımızı hiçe sayıyor. Kızım, olur mu hiç öyle şey? Sen nelere takıyorsun kafanı? Hala söylediklerini unutmadım. Bana ne dedi biliyor musunuz? Bazen insan öyle birkaç gün yaşıyor ki... yaşadığı 3 sene yanında bir hiç kalıyor. O kızla yaşadığı 3 günü benimle yaşadığı 3 yıla bedel görüyor. Ya sen takma kafana bunları. Tabii sen bilmiyorsun. Neyi? O Gonca var ya... yok artık. Gitti gitti yolcu. Artık hayatımızda öyle biri yok. Gerçekten mi? Canan teyze eminsiniz değil mi? Gidiyor. Sen benim hiç boşa konuştuğumu duydun mu Ece? Ha? Tamam bak. Şimdi sil o güzel gözyaşlarını, tamam mı? Tak güzel gülümsemeni yüzüne. İn aşağı, Toprak'la arayı düzelt. Hadi bakalım. Tamam. Umarım yine bana soğuk davranmaz. Ay soğukluk neymiş? Senin şu güzelliğin bütün dünyayı ısıtır bebeğim benim. Çok teşekkür ederim Canan teyze. Toprak. Niye burada yalnız duruyorsun? Gelsene içeriye. Biraz canım sıkkın ya. Kafamı dinleyeyim istedim. Dün yaşananlar yüzünden sıkkınsa canın, haklısın, kusura bakma. Yo, ondan değil. Neden peki? Anlaşılan şu kızla geçirdiğim birkaç gün çıkmıyor aklımdan. Benim aklımdakileri düşünmekten vazgeç. Ayrıca Gonca'ya olan merakının sebebi ne? Çünkü ona nasıl baktığını gördüm. Ece, artık benim duygularımı sorgulamayı bırak. Biz seninle oraları geçeli çok uzun zaman oldu. Ha, o kıza karşı duyguların olduğunu itiraf ediyorsun yani. Bir şey demeyecek misin? Ne dememi bekliyorsun? Böyle hesap sorarak, birbirimizi yargılayarak bir yere varabileceğimizi düşünmüyorum. Hesap sormuyorum. Ben sadece anlamaya çalışıyorum. Genç bir kadının kurduğu hayaller, annesinden kalan evi yaşatma çabası, sonra da mecburen dönüp gitmek zorunda kalması. Bir kadın olarak bunları benden çok daha iyi anlaman gerek. Toprak, sen o kızın annesinden kalan ev için sürekli çizimler yapıp duruyorsun. Onu gördüğünde elin ayağına dolaşıyor. Sana gelip hesap sormasına rağmen ona gıkın çıkmıyor. Söylesene, senin o evle ilgili ne hayalin var?
Yıllar önce sana benimle Isparta'ya gel, hayallerim var, beraber peşine düşelim dediğimde ne yaptın? Duymazdan geldim. Isparta'nın tozuyla toprağıyla işim olmaz dedin. Haksız mıyım? Haklısın. O zaman şimdi bana neyin hayalini kuruyorsun diye sorma lütfen. Ece. Ece bu ne hal? Kalbim acıyor Canan teyze. Laf dönüyor, dolaşıyor, yine o kıza geliyor. Kızım gelirse gelsin. Ben sana ne dedim? Gitti o kız gitti. Gözden ırak, gönülden ırak. Boş ver, niye takıyorsun bu kıza kafayı? Tamam da ben geldiğimden beri bir güler yüz görmedim Toprak'tan. Farkındayım. Farkındayım kızım. Evet ben de çok üzülüyorum. Ama bak belli ediyor muyum? Etmiyorum. Sen de etmeyeceksin. Kan kusacaksın, kızılcık şerbeti içtim diyeceksin. Yüzünden o tebessümün asla eksik olmayacak. Evet benim oğlum. Tamam. Ama nihayetinde bir erkek. Böyle sürekli ağlayan, mızıldayan, şikayet eden kadınlar sevilmez kızım. Güçlü olacaksın, güçlü duracaksın. Tamam mı? Tamam. Doğru söylüyorsunuz. Haklısınız. Aferin benim güzel kızım. Hadi şimdi toparlan, yemeğe gel yanımıza, tamam? Hadi bakalım. Ne oluyor Atabeyler? Yüzünüzden düşen 1000 parça. Hayırdır? Çok doğru söyledin baba ya. Arzu. Hadi abinin derdini biliyoruz, anladık. Ama sana ne oluyor kızım? Yok bir şey baba. Toprak, neymiş senin derdin? İyi akşamlar. Afiyet olsun. Hoş geldin güzel kızım. Gel, gel böyle yanıma. Toprak, derdin nedir diye sordum oğlum. Rutin işlerde de ya. Yani benim bu gül yağı üretimi işi iyi başladı aslında ama şu an umduğum kadar iyi gitmiyor. Abi bu senin arazi çok kirli. Biraz oraya kum desteği yapman lazım. Aksi takdirde hiçbir verim alamazsın. Yani bakacağız işte. Bu budur derdin oğlum senin. Verin mi az? Elinde yeterli miktarda gül mü yok yoksa? Ay tamam hep iş, hep iş. Toprakçığım sen yorulmadın mı? Hı? Bu hafta sonu bir tatile gitsen. Kafa dinlesen azıcık. Hem belki Ece de sana katılmak ister. Olur tabii. Niye olmasın? Şu Gonca, Gülümser'in kızı eve arazileri bırakıp gitmiş, duydun mu? Bakıyorum da çok memnun olmuşa benziyorsun baba. Oldum. Biz şimdi bir şekilde alırız o evi arazileri. Sen de çok istiyordun ya, mimarlık falan. Veririz sana, yaparsın yeniden. Hı? Vazgeçtim, yapmıyorum. Aa, niye ki harika olacaktı? O evin sahibi ben değilim. O evin sahibi siz de değilsiniz. Ama oğlum o evin sahibi gitti. Gonca artık yok. Annesi gibi o da buraları terk etti. Doğru. Efendim rahatsız ediyorum. Bir misafiriniz var. Allah Allah kimmiş bu saatte münasebetsiz haber vermeden gelen? Canım kim olursa olsun Atabey'in kapısına gelen misafirler geri çevrilmez. Buyur edin kızım. Emredersiniz. Buyurun efendim. Teşekkürler. Gonca. Hoş geldin. Hoş bulduk Toprak. Umarım rahatsız etmiyorum.
Canan Hanım davet etmişti de bu akşam. Öyle değil mi Canan Hanım? Evet, evet ben davet etmiştim. Ben de sizin davetinize karşılık vermeden İstanbul'a dönmek istemedim. İyi yapmışsın kızım. Biz senin gittiğini düşünmüştük de onun için biraz şaşırdım, kusura bakma. Cansucuğum, misafirimize bir sandalye, bir servis ayarlayalım. Yok yok, oturmayacağım. Hazır ziyaret etmişken size, yani hepinize annemle ilgili sormam gereken sorular var. Tabii. Yardımcı olabilsek ne âlâ da. Önce bir soluklansan, bir şeyler yaşan kızım. Yok sağ olun, aç değilim. Söyler misiniz? Annemin burada başına neler geldi? Ve annemden bana kalan evi neden satın almak istiyorsunuz?